przybity do krzyża. Korona opasywała jego głowę. Wielkie ciernie wbijały się głęboko. Jego oblicze pokryte krwią i potem. Oczy, chociaż bardzo spuchnięte i zalane krwią, były jeszcze otwarte i patrzyły na ziemię. Na całym poranionym ciele widać było ślady uderzeń, które w niektórych miejscach powyrywały kawałki ciała i skóry. Krew spływała z głowy i z innych ran. Wargi były fioletowe, a usta spragnione. Oto człowiek, wizerunek Boży. Odtrącony, upokorzony, wyśmiany. Wysmagany rózgami, przybrany za błazna. Król malowany krwią. Wydany na mrągowisko. Ostatni pośród ostatnich. Skazaniec. Nasz oto Bóg. Godzien bezgranicznej miłości. Jedyna i bezgraniczna miłość nasza, wizerunek nasz i odbicie nasze, to jest los nasz. Wielkiej miłości nieogarniony tryumf, czy piekła łupy, czy mogiły.
zawisnej śmierci czy niebieskiej siły, są cudem męki, co zniósł Bóg wcielony. Moc, myśl, żal, strach, pot, krew, sen zwyciężony, zdrada, powrozy, łzy, sąd niemiły, twarze policzek i rózgi, co biły, słup, cierni, krzyż, gwóźdź, żółć i bok otworzony. To są dobroć dary, a nie męki, nie dary, ale łaski źródła żywe, nie źródła, ale boskie cuda ręki. Tej ręki, co nam zbawienie szczęśliwe ze swych ran wylała, za które niech dzięki oddaje serce o dobro prawdziwe.
Dręczono go, lecz sam dał się gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca nie ma wobec strzygących. Zacny mój sługa usprawiedliwie wielu. Ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu trumnę i posiądzie możny jako zdobycz. Za to, że siebie na śmierć ofiarował, policzony został między przestępcy. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Pomimo tak nieludzkich cierpień, z całej jego postaci emanuje głęboki pokój i wielki majestat.